referee, Mr. Kisada Pontu, has called this up to this contest after 1 minute and 39 seconds in the second round. For your winner, by way of Bianca! แต่เราต้องถามครับในจังหวะยกหนึ่งครับตอนที่เราโดนนับเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราคิดอะไรอยู่แล้วเราทำยังไงครับที่เรากลับมาสวยงามได้มากขนาดนี้ครับก็ไม่ได้คิดอะไรครับตอนโดนนับเพราะว่าตั้งใจอยากเล่นเกิดให้แฟนๆมวยได้เห็นว่าผมกับยาวันนี้คือคนนะแล้วความรู้สึกผมตอนนั้นก็คือผมอยากเอาชนะฝากคุณแล้วก็เป็นวันเกิดลูกชายผมอยากสู้เพื่อลูกชายครับลูกชายห้ามถอดเอง The only thing that I have in my mind is that I'm going to deliver that I told and I promised all of my fans that I'm going to have this comeback, and I did it. And not only that, I'm fighting for all the fans here tonight, and also my son. I dedicated this win for my son. He just turned 5 today. Well, what a win! Happy birthday, my little man! Now, talk to me guys how you slid up that knockout, because in that second round, you knew you were coming back. You needed to put something special on display. You came around, you cracked him once, and then you saw the elbow. Talk to me a little bit about how you saw that play up in the head. อยากจะให้ตัวของเสือแบงค์ครับผมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยครับผมในจังหวะยกที่2เนี่ยดูเหมือนว่าตัวของเสือแบงค์เนี่ยจะได้เข้าไปหนึ่งนัดและหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปด้วยหมัดและตามด้วยศอกเข้าไปตอนนั้นเนี่ยครับผมคิดอะไรครับผมมันเกิดขึ้นได้ยังไงผมไม่ได้คิดอะไรนะครับตั้งแต่ว่าไฟนี้อยากเอาชนะให้ภรรยาผมที่เหนื่อยมาตลอดแล้วก็ตั้งแต่ผมมาตลอดแล้วผมพูดกับลูกชายพูดกับครอบครัวพูดกับแฟนมวยในคอมเมนต์ทุกอย่างว่าผมจะลดทำความบาปของคนที่มาโจมตีผมแล้วว่าผมจะเอาชนะฝันคนได้แล้วก็สองนี่แหละจะมาให้ผลงานมีคำตอบทุกอย่างครับ I didn't have too much fight going on that second round. I don't mean it, I used my hands, but like I said before, I dedicated this fight for my wife as well, who's been there standing by my side all this time. And also, I want to prove everybody wrong. Everybody has been doubting me that I couldn't make this comeback. Everybody online was saying negative things about me, but I think my elbow is the answer that everyone was looking for. Yeah, the elbow proved everybody wrong. You look spectacular at flyweight. Now you have 4 bonuses. You built a gym, you built your parents' house. You're an absolute inspiration outside of the ring, but a savage inside this ring. I cannot wait to see what you do with 50.ของเราด้วยแล้ววันนี้นะครับผมก็ได้โมแล้วข้ามเลยนะถือเป็นเงินไทย1 ล้านเจ็ดแสนต้องขอบคุณเพราะใจที่ให้คนนั้นแล้วก็ขอบคุณหลายชีวิตขอบคุณที่เนี่ยขอบคุณพ่อตีขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่ได้เกิดขึ้นแล้วจำไม่ได้ครับเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรว่าไม่อยากที่สุดในชีวิตผมเลยโบนัสก้อนนี้ผมก็ช่วยเหลือใครมากเพราะว่าเอาให้แฟนครับเพราะว่าแฟนผมกดไปเยอะกับผมในการเอาทีร่างกายการสร้างความเป็นคนเยอะก็เงินก้อนนี้ผมขอยกให้ในการรับRemember their names right now. And this money, this is the biggest chunk of money that I ever received in a single fight. So this time, I wouldn't be able to help no one other than my wife, who's been there for me. She's been there standing by my side, supporting me all this time. So, all of this